Аман өс күрэх кыттыылаахтарыгар дьүүллүүр тойон сүбэҕэ үүммүт үтүө күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун! Кимтэн кииннээх, хантан хааннаах, кэрэ аҥар кэлэн саҥара-иҥэрэ олорор дии буоллаххытына, чаҕыл күннээх Чаппандаҕа күн сирин көрбүтүм. Бииргэ төрөөбүттэр сэттэбит, мин улаханнара буолабын. Күҥҥэ көрбүт биир соҕотох нарынамчы кыыстаахпын, эркин курдук харыстыыр кэргэннээхпин. Күөх Ньурба куоратын оҕону тула өттүнэн сайыннарар киин Кэскил уһуйаан иитээччитэ Лидия Римовна Моякунова диэн буолабын. Үлэ үөрүү, үлэ дьол, үлэ үүнэ сайдар суол диэн этииннэн үлэни өрө туппут абаҕам туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Кини үрдүк категориялаах учуутал идэлээх, музыкант, суруйааччы, уран тарбахтаах, фотограф, педагогическай үлэ ветерана, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, Саха Азия оҕолорун аан дойдутааҕы фондун стипендиата, Ньурбабыт биир биллэр, киэн туттар киһитэ Моякунов Аркадий Спиридонович Моякун Индеев. Олоҕун туһунан кылгастык билиһиннэрэр буоллахха, кини Ленскэй оройуон Бэчинчэ диэн дэриэбинэҕэ элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Бүлүүтээҕи педагогическай училище үөрэҕин бүтэрэн баран Антоновкаҕа музыка учууталынан ананан үлэлии кэлбитэ. Сүрэҕин аҥаарын Дуняны көрсөн түөрт оҕоломмуттара. Ордук сөбүлээн олорбут уонна бэйэтин дьоҕурун көрдөрбүт, тахсыылаахтык үлэлээбит сирэ Дьиикимдэ нэһилиэгэ оскуолата буолар. Кэлин Ньурбаҕа дьиэ кэргэнин кытта көһөн киирэн Ньурбатааҕы оҕо дьоҕуру сайыннарар научнай-техническэй киинигэр үлэҕэ киирбитэ. Абаҕа оҕолору кытта үлэлиирин туохтааҕар да ордороро. Ол курдук кини оҕону иитиигэ элбэх араас программалары оҥорон таһаарбыта. Илии туппай оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолорго. Мин бэйэм алын сүһүөх оскуола оҕолоругар баҕа санаа орто сүһүөх оскуола оҕолоругар идэлэнии улахан сүһүөх оскуола оҕолоругар аналлаах. Мин бэйэм иитээччи буоларым быһыытынан бу Илии туппай диэн программатын кылгастык сырдатыахпын баҕарабын. Аркадий Спиридонович бу программатын көмүскээн, Ньурба оҕо прогимназиятын моделирование куруһуогун арыйан үлэлэппит эбит. Бу программа түөрт саастарыттан алта саастарыгар диэри оҥоһуллубут программа буолар. Илии туппай барыла түөрт саастаах оҕоҕо судургу, биэс саастаахтарга уустугурдуллубут, алта саастаахтарга уустук үлэлэргэ арахсаллар. Техническэй оонньуурдар, геометрическэй эттиктэр, чэпчиэнийэ өйдөбүлэ, модель, архитектура, самоделка киирэллэр. Сылга түөрт саастаахтарга хүрбэбиир, биэс саастаахтарга хүрбалта, алта саастаахтарга 32 дьарык ыытыллыан сөп. Дьарыктар үүппэ 30 мүнүүтэ уһуннаах буолар. Бөлөҕүнэн наардаан үлэ ыытыы тематиката бэриллэр, оҕо сыл бүтэһигэр тугу оҥоруохтааҕа, тугу билиэхтээҕэ ыйыллыбыт. Техническэй билиилээх, бэлэмнээх буолуу билиҥҥи олох ирдэбилэ буолла. Биллэн турар, онно сөптөөх программалар наадалар диэн, уот кыымтан саҕаланарын курдук куруһуок программата бэрт судургутуттан, судургу оонньуулартан, киһи илиитин анныгар баар матырыйааллартан оҥоһуллубуттар. Ааптар быһаарыы уһугар уратыта диэн конструированиеҕа бэйэбит илиибитинэн, атахпытынан тутан-хабан оҥорбут матырыйаалларбыт бараллар. Бэлэм конструктордар наадата суохтар диэн эппит эбит. Бу программата Ньурба оройуонун, өрөспүүбүлүкэ уһуйааннарыгар, оскуолаҕа алын кылаастарга тарҕанан семинардары, мастер-кылаастары ыытан туох да бокуойа суох айар үлэтэ саҕаламмыт. Аркадий Спиридонович саҥаттан саҥаны айан иһээччи, онто барыта олоҕу кытта ситимнээх, оҕоҕо туһалаах буолан иһэр. Үлэни, үөрэҕи өрө туппут киһи буолан ситиһиитэ элбэҕэ сүрдээх. Биир саамай сүрүн, улахан үлэтин түмүгэ Аптаах бичик диэн кинигэтэ буолар. Аркадий Спиридонович суруйарын таһынан тылбаастыырын сөбүлүүрэ. Ол курдук Пушкин, Лермонтов, Есенин уонна да атын омук хоһооннорун тылбаастаабыта. Тылбааска Россия тыллага Академиятыттан Александр Сергеевич Пушкин мэтээлинэн наҕараадаламмыта. Билигин мин эһиэхэ Сергей Есенин «Береза» диэн хоһоону тылбаастаабытын иһитиннэриэхпин баҕарабын. Хатыҥчаан Түннүгүм анныгар хатыҥчаан үүнэр. көмүс хаары үрдүгэр сүппүт. Ньуолах түү лабааҕа хаар кыаһаан буолар, муус маҥан ытарҕа киистэтэ тыллар. Түлэй түүн хатыҥчаан чуҥкуйан турар, кыһыл көмүс уоттан кырыа хаар кыыһар. Уу буолбут саһарҕа эргийэ сырдыыр, үрүҥ көмүс хаары лабааҕа тамныыр. Аркадий Спиридонович Мойкунов төһө да күн сириттэн күрэннэр, өрүү биһи сүрэхпитигэр тыыннаах сылдьыаҕа. Кини олоҕун, үлэтин, дьоҥҥо сыһыанын туһунан билэр буоламмын, абаҕаабынан киэн туттабын. Болҕомтоҕут иһин махтал!